dari kita na sarumpongan. Asa tahu lu pita pohon. Beruta do helat do amang beruta. Sisada musik, sisada godang mahitate. Gabe jala horas. Sogani mani aku par musik nami. Lau borhat nama kami mangulu-pulu biboru nami do helat nami do amang boru nami. Baik mamang, odang pol panglima baik. Rosa aparece
Hoki